France. Ok ? Je suis d'accord. Voilà. Je suis entièrement d'accord. Et moi, j'ai mes relations avec les gens. Moi, je peux vous dire, je vous le répète, d'accord ? Moi, Famille, j'espère que vous allez bien, mes frères et sœurs. On salminaama, on lanndaama, tawi tana alaa ko wonti on non. Je pense que vous avez vu le début, haro yi fuɗɗoore nden. Bienvenue sur ma chaîne YouTube, la chaîne qui parle de l'actualité, surtout aussi la chaîne qui parle des artistes africains et les artistes guinéens. Haray non ko honɗum hewtinen ɗo la famille, haray ko fii nouveau clip Zaga Boy yaltuɗo hanki. Est-ce que nouveau clip Zaga Boy yaltuɗo hanki no ɓuri clip Saifo Balde mo sakkiti o yaltinde? Et aussi no ɓuri nouveau clip King Abra yaltuɗo hanki? Donc, on va parler de ça. Donc, chacun peut donner son avis personnel. Donc, kala mo no waawi accude avis mum personnel ko commentaire ji. Donc, acci avis ji mon ɗin ko commentaire ji. En tout cas, fii, en tout cas, no yewtiren fii no puusiren ɓe la famille. Et du coup aussi, Houdi Premier, en tout cas, il a parlé. Donc, Houdi Premier, donc, o haali, o inni, donc, jaka Alpha Condé no junnayno artiste ɓe buy mbuuɗu, no soodayno woɓɓe hay terrain ji e auto ji. Donc, ɗum ɗon fof en jentoto ɗo la famille, en daaray, en analyse, en décortique. Donc, avant tout ça, d'abord, on va partir pour l'information. Regardez jusqu'à la fin, ndaare haalana, parce que on y a surprise la famille. Sa Majesté Aïssa Kindiya. Voilà. Haray ko ɗum addi la yeeso mon ɗo ko anndintingol on ko saati ko naasi si no laati ko pellet no laati ka foire régionale Labi. Sa Majesté le 25 novembre. Wota mo wole to sakkatul. Ta ɓay ɗo ngande yara bere kono en suli enen kadi ka. Enen ɓe ɓe yarata bere kadi en suli. Mi yara bere kono anndu mi suli. Mi yara bere kono anndu mi suli. Ɓayru giggol ngol fettini. Ko an tun mi mari giɗo, si ɗa yiɗi lan waɗen kalen. Min ko an tun mi mari giɗo. Labe yara bere kono anndu ɓe suli. Ay. Labe yara bere kono faame ɓe suli. Ay. Si mo wela mi, min ni si mo wela mi. Si mo wela mi, ɓe Labe ɓen hino wela mi, Labe. Labe yaadu jemma mi yaray Labe. Wo jiwɓe la Aïssa Kindiya, donc haray kala famɓe Aïssa Kindiya o junni on, en tout cas, rendez-vous le 25 novembre ɗo haray ɗon anndi rendez-vous on ko Labi la famille. Donc kala faalaaɗo assistude concert Aïssa Kindiya on haray no waawi yaade, parce que le 25 haray ko kanko won ton. Donc haray ko foire Labe, haray kala faalaaɗo yaade no waawi yaade. Et aussi Sidiki Diabaté et du coup aussi prépare un featuring avec l'artiste camerounais Ténor, excusez-moi, Ténor. Donc haray featuring Sidiki Diabaté et Ténor aray ɗe balɗe haray ɗen habbini ni, en tout cas ɗo ɓe e fii mum. Du coup, maintenant, mes frères et sœurs, on va passer écouter Houdi Premier. Mahin jentuɗen non Houdi Premier jaka ko ɗon annduɗen artiste ɓe ɓen harino ɗuman ni no fermi hunduko mum ko fii, en tout cas, ta Alpha Condé nandu jattu ko okki ɓe kon. C'est parti. Regardez jusqu'à la fin, parce que à la fin, en débattait entre nouveau clip Zaga Boy on et clip Saifo Balde sakkitoro yaltude e clip King Abra yaltuɗo on hanki. Ko honɗum ɓuri kala waawi ɗum. C'est parti, mes frères et sœurs. Je sais pas, quand ils veulent parler de vous, oui, que ce soit en bien, le Guinéen est professionnel. Oui. Si c'est en mal, moi aujourd'hui, tout ce que j'ai, j'en pense que, tu vois, oui, allez-y, allez-y, vraiment. Voilà, ils oublient aussi que je travaille. Mais vous pouvez comprendre quand même que, en tant que président de la République, oui, que d'autres artistes estiment aussi avoir le droit d'être soutenus de cette façon-là. Non, mais écoutez-moi très bien, je vais vous expliquer. Non, mais vous, écoutez-moi, écoutez-moi. Est-ce que vous savez que moi, on m'a jamais offert de voiture ? Est-ce que vous savez qu'il y a des artistes ici qui ont des voitures, à qui il a offert des voitures ? Sœurs, donc, vous avez écouté Houdi Premier, donc, on jentike Houdi Premier, donc, voilà, eɗon anndi yimɓe ɓen accusino ɗo Houdi nugol, Alpha no jonni mo mbuuɗi buy, donc, voilà, e jaka Alpha soodutu concert makko on, donc, c'est normal, parce que même si c'est min président sooditi concert an on, mi junnay mo mawɗo, parce que eɗen anndi ko président ko mbuuɗi buy non mawɗo, mais jaka artiste ɓe gohono ton, jaka si manifestation waɗi ko hatta ɓe haala ko ɓa Alpha no soodani ɓe terrainji, no junni ɓe otooje, ene okki ɓe mbuuɗi. Donc hari ko fii ɗum on yaali manifestation ji waɗay ɗin fof, o yata artiste ɓe ɓen no haala, parce que ɓe junna mbuuɗi, ɓe soodana terrainji, ɓe okka ɗuma honno otooje. Donc ko ɗum haɗi ɓe haala. Donc on jentike Houdi ɗo détail o seeɗa, o détail mi waɗaali goy vidéo on fof parce que no juuti. Donc ko fii tun haray yo kala heɓan haqqille anndugol ko honno artiste ɓe Guinéen ɓe ɓen ɓe jooɗori. Donc si ɓe junnaama mbuuɗi haray kamɓe fii population, ɓe yeggitay fii population. Haray le naa non moƴƴiri, haa, haray le naa non moƴƴiri. D'abord, maintenant, la famille, on va partir en tout cas et parler maintenant des nouveaux clips de Zaga Boy et les clips de Saifon Balde et les clips de King Ibra. Donc, kala junnay avis mo. Min mi junnay. Dari ka yamala. Ene, accitino yiigol. A wolane lan joni sika bunɗo. Hara wattali. Mi nani innde maa goy. Ko on ɓe wiyata ko taabirike. A wulata, hertata, sumata, deɗɗotaako. Hay gite min numa annda. Fii miɗo fanki a sikkude mi hule. Jaga. faamaali. Ko piiji buy koni mi accirma. Si ko wottugol fow no waawi, kono mi muñanike ma ɓayna mi bare. Bon retour de nouveau, mes frères et sœurs. Donc là maintenant, j'ai affiché juste en tout cas les photos de Saifon Baldé, les photos de Zagabo et les photos de King Abra. Donc, ɗo en analyse woni, donc on va décortiquer parce que mi sikki haray on ndaari clip hankin Zagabo on. On ndaarino clip en tout cas honno Saifon Baldé on ko ittu complexe on e ma. On ndaari kadi clip aussi honno King Abra on. Donc, ɗo haray kala no waawi jonnude avis mum. Mais, du coup, moi, je vais donner mon avis personnel. Donc, min mi jonna avis en personnel. Donc, j'ai regardé tous les deux clips, en tout cas, j'ai analysé. Et aussi, clip Zagaboy on, ɗum ɗon ko clip o waɗiɗo la famille. Clip on, mo tourniri clip on no labira. Clip on, mo financi mo clip on kadi no wondi e clip, en tout cas, hara ko clip waawɗo représentude, en tout cas, la Guinée. Donc, clip makko on no waɗi ɗum ɗon, en waawata haalde fii clip makko on. Et du coup aussi, rythme clip makko on, et du coup, e musique on, e sonorité on fow no yaadi. On wi'i, donc, haray o ƴettan honno tan fii clip on, o ndaari honno o tournira clip on, donc haray clip on no laaɓi, no laaɓa. E ɗum ɗon haray en waawata mo comparde e clip King Ibra yaltuɗo on. King Ibra kan kadi clip makko on ko hanki yalti clip makko on, ɓaa ko première fois clip makko on no waɗi goy. Mais il y a un peu de difficulté parce que sonorité on yaada moƴƴa e clip on, haray ko fii amour o yiɗi. Mais Zaga Boy ɗo fop no timmi ɗon anndi ko raga dancehall pulaar. Donc haray clip makko on no waɗi. Donc haray selon an ɗiɗo haray clip Zaga Boy no ɓuri clip King Ibra on. Donc haray onon kay no waawi accude mo ko avis mon ko commentaire. Mais clip Saifon Baldé on ittu complexe ma e clip Zaga Boy on ko hombo ɓuri? Donc selon am mi analyse clip ji ɗin ɗiɗi kala, donc mi ndaari clip Saifon Baldé on, ɗon anndi Saifon Baldé ɗum ɗon ko daro daro waawata mo darnude parce que ko neɗɗo ni ni wonɗo hoore musique la Guinée on, ni ni ɗon anndi mo mari en tout cas hendu, hendu makko ndu ni ni no en tout cas no yahi ko woɗɗi parce que mo waawi yimude moƴƴa. Saifon Baldé mo inni mo waawata yimude hara o feni. Du coup Saifon Baldé kadi finance e clip ji makko ɗin, clip makko ɗin fow no finance, donc haray mi ndaari clip ji ɗin ɗiɗi kala mi analyse, mais clip Saifon Baldé ko clip labaaɗo parce que ko clip finançaaɗo ko tiiɗi la famille. Mais Zaga Boy en tout cas haray kanko haray ko honɗum waɗi haa clip makko on no nangi, parce que clip makko on, en tout cas, sonorité on no uttaade quoi, haray sonorité on, haray ko sonorité musique mo fow waawi jentaade. Ndi ko hay honno, hay a nanata, hay si a nanata pulaar, hara ko a anglais jo ma honɗum, si a jentike mo, a waaway amude ko musique ko amin o quoi, ko mi, haray musique on ko amin o, mais musique Saifon Baldé ittu complexe ma, ko musique en tout cas, haray ko mo jentotoɗaa si ɗa yaade ma, haray mo jentotoɗaa si ɗa wulɗaama. Mais Saifon honno Zaga Boy clip makko ko clip aminoowo, haray ko ɗum ɗo woni différence entre maɓɓe, haray ko clip en tout cas aminoowo, on yii. Donc haray ko ɗum ɗo woni différence entre clip son Zaga Boy on e son Saifon Baldé on. Donc voilà, e onon kay ɗon waawi accude avis mon ko commentaire ji. Merci beaucoup, à demain, au revoir.